Še enkrat dobrodošli, pozdravljeni seveda tudi vsi, ki ste se nam priključili oziroma prišli na pogovor. Tako kot smo omenili predtem, že pred najavo filma se nam je pridružila dolgoletna dopisnica dela z Kitajske, ki je zadnja leta razpeta med Beogradom, Zagrebom in Dunajem, kot komentatorka specializirana za Azijo in se uvršča med najbolj pronicljive in obveščene opazovalke dogodkov na Daljnem vzhodu. Zorana Baković, lepo pozdravljeni v naši družbi. Hvala, ker ste se odzvali povabilu. Hvala vam na pozivu. Pajal, najprej vprašanje. Razumemo vsi dobro srbo-hrvaško? Ja, potem najbrž prevod ne bo potreben. Če pa slučajno kdo česa ne bo razumel, naj kar dvigne roko, si bom jaz zapisal oziroma poskušal zapomniti stvari in vam jih potem prevedem. Aha, upam, da se bo takole slišalo, ja. Zorana Pajal Kapadija je z izjemnim občutkom za nianse človeške izkušnje nekako združila na eni strani dokumentaristični pristop, po katerem je seveda že znana tudi s svojim igranim prvencem. V čem se vas je mogoče film najbolj dotaknil, s čim je vas najbolj nagovoril? Pa prvo to što ste rekli je, ona je i sama rekla da je za nju fikcija često puno realističnija nego sama stvarnost. I ona je... Aha. Se ne sliši? Ok. Hop, hop. Sad? Sad? Aha. Je bolje? Je sad, ja, ok. Ja, dakle, Pajal Kapadija je sama rekla da joj je fikcija često više stvarnost nego sama stvarnost. I zbog toga, ako ste gledali njen dokumentarni film koji je također nagrađen, Night of Knowing Nothing, dakle noć kad se niš nije znalo, kad se nije moralo znati ništa, koji je dokumentarni film, a zapravo se gleda kao da je fikcija. I ovaj se tako gleda zapravo kao igrani film, a u biti je jedan veliki dokument o nekoliko stvari. Prvo o ženama u Indiji koje napuštaju svoje rodne krajeve, svoje male gradove, sela, dolaze u veliki grad raditi. Drugo, o samom Mumbaju, koji je jedan od najvibrantnijih gradova, pa ja bih rekla i svijeta u ovome trenutku, Indije svakako, i koji je najveći magnet za tu unutarnju migrantsku radnu snagu koja dolazi iz raznih dijelova Indije. I naravno ono što je mene najviše dirnulo su same žene. Dakle, ta tri lika sa Mumbajem kao četvrtim karakterom filma, koji se nudi u ovom filmu kao otvoreni grad. Za Pajal je svjetlost mogućnost, dakle nešto što se može promijeniti, šansa za neki drugčiji život. I njih sve tri dolaze po neki drugi život, naravno samo Anu je ta koja taj drugi život potpuno uzima i mijenja. Ove dvije se više prilagođavaju okvirima tradicije i onome što im društvo nameće, ali eto, to me najviše me je i dirnulo i impresioniralo su te tri žene koje makar i ne mijenjale svoj život, imaju tu visoku svijest o tome što život žene u Indiji jest. Ja, verjamem, da je res film služi kot odličen vpogled v ne samo življenje, seveda žensk v Indiji, ampak tudi v življenje v neki taki metropoli, kar je definitivno Mumbai. Ampak na leto v Indiji sproducirajo 1500 filmov. Kljub temu, redko kdaj sploh spremljamo indijski film in dobimo tako nazoren vpogled v indijsko družbo. Kaj se vam zdi, da je kaj je potrebno izpostaviti pri tem filmu? Kaj je tisto, kar ga je naredilo primernega za mednarodno občinstvo, za svetovni trg, za to, da lahko govorimo, da po 3 desetletjih spet indijski film vidimo na Canneskem festivalu in da tam dobi nagrado žirije? Pa prije svega to što ovo nije Bollywood. Bollywood proizvede 1500 filmova na godinu i ja malo ne podcjenjujem Bollywood. To su krasni filmovi, to su filmovi koji puno govore o Indiji, bave se raznim temama. Ja ih silno volim gledat, iako su, ovo je kratak film u odnosu na bollywoodske. Bollywoodske su rastegnuti, raspjevani, zaigrani i vrlo specifični. Ovo je međunarodna koprodukcija koja je odgovarala, ja bih rekla, redateljicinom karakteru. Ona je zapravo jedan veliki kozmopolit. Ona u svojoj svijesti živi u širokom otvorenome svijetu, ma kako da je vrlo indijskog identiteta.
I konačno se pojavio indijski film, kineskih smo imali već, Kinezi su to već davno shvatili, da moraju predstavljati svoje probleme kroz kameru koju zapadni čovjek može vidjeti i razumjeti. Sad se pojavio indijski film koji je učinio to isto i mislim da je argument indijskog, čini mi se, kako se to zove, ureda za film i produkciju, zašto ga nije nominirao za Oscara, najbolje govori o tomu kakav je ovo film. Nisu htjeli europski film koji govori o Indiji nominirati za Oscara. Dakle, Indijci sami ovo smatraju više evropskim nego indijskim filmom. To je res zanimivo, kajti film je kljub vsem nagradam, ki jih je prejel, kljub temu, da je v Cannesu dobil veliko nagrado žirije, potem ostal brez te nominacije za tujejezičnega Oskarja. Indijski filmski sklad se je odločil, kot pravi Zorana, da je film enostavno preveč evropski in da si ga ne želijo kot njihovega predstavnika na Oskarjih. Zorana, v nekem intervjuju ste omenili, da vas je popolnoma zlomil obisk otroškega centra za brezdomce v glavnem mestu province Hebej. Ampak tedaj, ko ste zapisali, s sledečimi besedami so se mi utrnile številne asociacije na današnji film. Rekli ste, to je boleče opozorilo, da za vse, kar vidimo v velikih mestih, za futuristične nebotičnike, luksuzne hotele in restauracije ter prometne zanke, nekdo plača ogromno ceno in da so ta nekdo kitajski otroci, za katere starši več nimajo časa. Hitra gospodarska rast je v kitajsko družbo vnesla veliko stresa, nervoze, razpadov družin. Koliko podobnosti je v Indiji, kjer prav tako ženske in matere odhajajo po službo v velemesta? Ogromno. Upravo to što se u Kini događalo i još uvijek se događa, ja bih rekla Indija je sada negdje, ma kako, jako je teško uspoređivati Kinu i Indiju zbog toga što Indija po mnogo čemu daleko naprednija od Kine, već po tome što je doista demokratsko društvo, doista demokratsko sa višepartijskim sustavom, s pravim parlamentom, sa izborima koji redovito idu. Što se Kina nije. Gospodarski, infrastrukturno, urbanistički je Indija negdje gdje je Kina bila prije recimo 20 ili 30 godina. A to znači da se tek sada taj boom ogromnog rasta u Indiji događa i Indija je trenutno jedna od zemalja sa najvišim gospodarskim rastom, stopa joj je negdje između 6,7 i 7%, što je ogromno. To je ogromna ekonomija i doista u mnogim dijelovima Indije imate taj osjećaj wow. A iza toga stoji negdje oko 150 do 200 milijuna ljudi koji su otišli iz svojih mjesta da bi za jako male nadnice radili na građevinama, u restoranima, u hotelima, gotovo u svemu. I veliki dio i u Kini i u Indiji su to žene koje naravno onda moraju ostaviti svoju obitelj i moraju ostaviti svoju djecu na brigu nekome ko se nikada ne zna tko je i vidimo i u ovome filmu tu njihovu žrtvu. One istina, ove naše 3 junakinje nemaju djecu, međutim vidimo tu žrtvu dolaska u grad za kojem one ne pripadaju. Taj grad ih nikada neće do kraja prihvatiti, niti one taj grad. Međutim, ta simbioza između jednog ogromnog dijela ljudi koji žele povisiti, dobiti nešto viši životni standard za male novce. Ove opet 3 nisu specifične, nisu karakteristične zbog toga što su medicinske sestre, ova jedna kuharica. To su ipak kvalificirana radna snaga. Ima ih onih koji rade bez kvalifikacije za male novce, grade te briljantne, blistave gradove, a zapravo nikada u njima neće moći živjeti. I to je istodobno i jedna tužna priča Kine i Indije i zapravo ogromna prednost Kine i Indije zbog toga što je uspjela na jeftinoj radnoj snazi izgraditi se tako brzo i otići naprijed tako brzo. Međutim, ono što isto treba reći je, Indija je još uvijek pretežno ruralna zemlja. Ona još uvijek ima negdje oko 68 do 70% ruralnog stanovništva, dok je Kina sada otišla na drugu stranu. Kina ima toliko gradskog, a ostatak ruralnog. I to samo hoće reći da to ruralno stanovništvo koje živi u indijskim selima zapravo nema od čega zaraditi novce. Indijsko selo, kao selo bilo koje drugo selo koje nije visoko subvencionirano kao u Europskoj uniji, zapravo ne može pružiti ništa
jako dobroga. I oni dolaze u te velike gradove radeći pod svakojakim uvjetima. Dakle, ovaj film zapravo uopće nije brutalan. Ovaj film je nježan prema ženama, ma kako da pokazuje njihov problem, ali je nježan, on je poetski napravljen. Ali priče koje dolaze o ženama koje rade u velikim indijskim gradovima znaju biti doista brutalne. Všeč mi je, da sva odprla tudi to tematiko, prepričan pa sem, da je tudi med vami, drago občinstvo, že kakšno vprašanje. Če imate seveda kakšno vprašanje, kar dvignite roko, tukaj le bomo začeli. Dober dan, hvala za izbor. Prekrasno spoznanje o čist neznanem življenju. Malo slišiš, ampak tale Indika, ki je v Ljubljani, je rekla, da ni dobila bogatstva, ampak spoznanje o življenju pa to bogatstvo prekoša materialno bogatstvo. Jaz sem imela sošolke, Indike, in ko sem bila v Kanadi, zdaj tam se ženijo kaste. Nikoli ni problematičen, da je en reven bogat, enako, ampak je ona prišla k možu v Kanado, ni imela nobene služkinje, ni mogla razumeti, doma je imela pa 3 ali koliko. Tako drug svet. Potem, kaj je lepo pokazali to, kar ste rekli, kam gre na potrebo, stranišče. Toliko milijonov Indijcev še vedno hodi v naravo. In kako so to na lep način pokazali. To si sploh mi ne moramo več zamisliti, da bi tam okoli hiše leto. In pa to, da so si drznili, za moje pojme, pokazati en del golega telesa. In to zbližanje teles. To je izreden pogum, po moje, za to, kar so pokazali. Hvala lepa. Ja, to ste potpuno u pravu. Ovaj film je zapravo vrlo hrabar. Otvara vrlo osjetljive teme. Sama strast je osjetljiva tema inače, ali u Indiji posebno. A kako je i sama Payal rekla više puta, gdje god se govori o ljubavi, to je politička tema. I u Indiji to doista jest politička tema. U Indiji je još uvijek, ja nailazim na različite podatke, ali pretpostavljam da se oni odnose na ruralni dio Indije. Preko 90% brakova su ugovoreni, dakle roditelji ugovore i nema nikakve romanse. Muž i žena se prvi puta vide na vjenčanju. U gradovima također je 68% brakova ugovoreno. Dakle, to je nešto što mi u Europi jako teško možemo i zamisliti i razumjeti. I ovo što smo vidjeli u filmu, da se Anu zaljubljuje, a da ne govorim, ona je hinduistica, a on je musliman. Danas u Indiji je to najveći tabu koji možete zamisliti. Dakle, pod ovom vladom koja je uspješna na mnoge načine, ja moram reći, ja Narendru Modija, premijera indijskog, pratim od prvih trenutaka, on mi je iznimno interesantna osoba, veliki državnik, silno mudar, međutim, on ide u tu, i to se u Aziji često događa, dakle, on predstavlja Indiju kao civilizaciju. Svaka civilizacija je određena nekom vjerom i vrijednostima, u ovom slučaju hinduističkom. Hinduistička vjera se u Indiji postavila kao superiorna u odnosu na islam, a Indija ima nacionalnu manjinu muslimansku koja broji samo 250 milijuna stanovnika. Ali je manjina, pošto je njih 1,4 milijarde. Dakle, 250 su manjina. Ali koja je u ovome trenutku doista vrlo pod represijom zbog toga što hinduisti imaju veća prava i zbog toga što se muslimanima puno toga uskraćuje. Ovaj dokumentarni film koji sam pomenula je upravo o tomu, jer izbili su studentski protesti protiv zakona koji su hinduizam stavili na privilegirano mjesto. U bilo kojoj sredini gdje se nacionalizam ili u ovom slučaju to kulturološki nacionalizam pojavi kao osovina vladajuće politike, žena strade. Dakle, u bilo kojoj sredini, uzmimo evropsku ili azijsku, gdje je nacionalizam osnovni, žena zapravo gubi slobodu birat kako će živjeti, koga će voljeti, hoće li
sklopiti brak nakon što je nekoga dobro upoznala ili će reći ne, idem probati nešto drugo. I Anu je tu stvarno mala revolucionarka. Ono što me potpuno oduševilo u filmu je kad ona ide naći se sa svojim šijazom i kupuje burku da je ne bi prepoznali dok ide kroz njegovo naselje. Dakle, ona je na sve spremna zbog toga što je vodi ljubav i strast, što je isto tako vrlo važno reći. Tako da je tu pa ja htjela zapravo dati jednu nadu da će se u indijskom društvu to više cijeni, da će biti više slobode među mladima koji mogu birati kako će izgledati njihov život, ali nisam sigurna da će se to doista dogoditi. Azija na mnoge načine ide unazad. Kina koja je u nekim smislu progresivnija kada se radi o brakovima, muško-ženskim odnosima i tako dalje, također ide unazad i također je sve više dogovorenih brakova, također se sve češće mora platiti da bi se muškarac oženio i tako dalje i tako dalje. To su jednostavno društva koje prebrzo idu i u tom sumanutom utrci za visoku stopu razvoja mnogo toga, mnogo sloboda koje su postojale se gubi. Tako da je ovo jako simpatično i doista ohrabrujuće, optimistično. Cijeli film je zapravo jako optimističan. Na kraju krajeva sam Mumbai je grad svjetla, koji je zapravo grad optimizma. Sve što na engleskom se zove sve što možemo zamisliti kao svjetlo, na slovenskom je to malo drugčije, tenki svetlobe, to je malo drugo značenje, ali film hoće reći zapravo idemo govoriti o svjetlu, a ne o mraku. Ja, res je, v bistvu slovenski prevod vsi odtenki svetlobe, če ga primerjamo z angleškim, vse, kar si lahko predstavljamo kot svetloba, dopušča nekaj več variacij. Ja. Hvala za prvo vprašanje. I samo još ovo da dodam, Prabha znači svjetlo, ova glavna junakinja, ovako centralna. Na sanskrtskom jeziku Prabha znači svjetlo. Hvala za ta podatek. Naslednje vprašanje. Aha, imamo tamle zadaj. Dober dan. Mene pa zanima, če kdaj pride do mešane poroke med muslimanko ali obratno, kdo jo poroči, kako jo potem ljudje gledajo na njiju in kam se sploh lahko potem, kje se lahko naselita, kje lahko živita. Hvala. Najvjerojatnije negdje u inozemstvu izvan Indije. Jako je komplicirano. Osobito to, pazite, imate samo 6% međukastinskih brakova u Indiji. Jel? Samo 6% je međukastinskih brakova. Bitna je razlika između velikih gradova i između manjih sredina. Indija koja ima 28 država, jel? Koje čine Indiju zapravo prije nalik na neki kontinent nego na zemlju. U 28 država se govori 22 službena jezika, a 159 neslužbenih jezika, pa onda još ako idete u dijalekte, to je na stotine tisuće raznih dijalekata i jezika. Dakle, sigurno je jako različito i ne mogu vam ni na jedno pitanje u Indiji dati jedan odgovor koji vrijedi za cijelu zemlju. Ali činjenica je, i to će vam Indijci koji žive u velikim gradovima reći, da u velikom gradu kasta više nije toliko bitna. Kad se zapošljavate, doseljavate, kupujete nekretninu i tako dalje. Kada se ženite već nije sasvim, dakle 6% međukastinskih brakova. A intervjerskih, da su različite vjere, je vrlo komplicirano. Ja sve Indijce koji su oženjeni ne hinduistima znam samo izvan Indije. Tako da kako ne isključujem da i u Indiji žive, ali vrlo je to teško. Vrlo je teško čak i u Kini, opet kažem, Kina je na neki način, s obzirom da je mnoge tabuje, s obzirom da je vjeru poništila kada je postala komunistička, onda nemate zapravo te vjerske ograde. Ali Han i Ujgur
teško ćete naći brak takve kombinacije. Tako da u Indiji, a osobito opet veoma velim sada, gdje i jedni i drugi, to nisu samo hinduisti koji se neće ženiti ili udavati za muslimane, nego i obrnuto. Vrlo je komplicirano i koliko ja znam, uglavnom se bira neko treće mjesto gdje je neutralno. Hvala za odlično vprašanje. Ja, nekoč je tudi režiserka rekla, da ljubezen je v Indiji zelo politična tema. Ne moram reči, da moj film ni političen. Kasta in vera med drugim močno vplivata na to, s kom boš preživel življenje. In zdaj, ko govorimo o teh številkah, 6% porok med različnimi kastami, kaj šele, ko govorimo za poroko med hinduistom in pa muslimanko, to so res zelo, zelo, zelo redki primeri, kot pravi Zorana. Hvala za vprašanje. Naslednje. Pri tome mogu samo još dodati, to ne znači da netko ko je u najnižoj kasti ne može napredovati. Imali smo bivšu, zanimljivo, 2 posljednje predsjednice sadašnja, Murmu, i prethodnice su bile žene predsjednice Indije. To u Indiji ne znači puno. To je još više formalna pozicija nego što je to u našim zemljama. Ali već možemo reći nešto je. I prethodna je bila iz kaste Dalita, nedodirljivih. Dakle, oni mogu kao pripadnici jedne kaste, pa čak i kada je to najniža, napredovati i napraviti puno. Ali to opet ne znači da se dobro gleda na miješanje kaste. Naslednje vprašanje, tudi če bo kakšen na balkonu, upam, da ne bom spregledal roke. Ok, vam bomo seveda še ponudili priložnost. Meni je bilo zanimivo tudi, kar se tiče samega načina dela z glavnimi protagonistkami. Na eni strani seveda izpostavljajo pomen skupnosti, ki jo ustvarjajo ženske, neodvisnost, emancipacija, mogoče celo ščepec feminizma, ampak na drugi strani ženska ostaja trdno povezana s svojo izvorno družino. Videli smo, da so starši tisti, ki odločajo pravzaprav o vsem. Zanimiva ta dvojnost, po eni strani ta močna skupnost žensk, po drugi strani pa vprašanje, kaj res lahko naredi in koliko lahko vpliva sploh na svoje življenje. Da, apsolutno, to ste u pravu. Azijski feminizam je iznimno jak. Ja bih rekla u ovome trenutku puno jači nego europski. Europski se, ja mislim, negdje izgubio. Azijski feminizam je vrlo jak u svemu. Dakle, u društvenim pokretima, u literaturi, u filmu, dakle, u kulturi općenito. Međutim, što vam to vrijedi ako kada imate veliku familiju, ja sam imala u susjedstvu u Pekingu veliku indijsku familiju sa 7 djece, u školu su išli samo muška djeca. Ništa ne vrijedi ako se curice ne obrazuju, ako žene nemaju mogućnosti završiti škole. Škola sama po sebi, kao što ste vi rekli, ne uči životu, ali ona daje mogućnost. Život se uči. Žena u Indiji puno bolje zna život nego što zna žena bilo gdje na svijetu. Ali imati diplomu je mogućnost zaposliti se negdje dobro. Na kraju krajeva vidjeli smo i ove naše 3 junakine. Dakle, zahvaljujući tome što imaju diplomu, one mogu razmišljati. Pa čak i praba razmišlja. Ona je izazvana i ljubavlju svog kolege prema njoj i cijelom tom idejom da njenog muža nema nakon što su se jednom vidjeli i oženili i to je to. Ali ona ima u svojim rukama tu mogućnost nešto promijeniti. Indijska žena koja nema školu ne može promijeniti ništa. Ona može biti feminist koliko hoćete. Indijci inače imaju jake stajališta o svemu i vrlo su interesantni za razgovor, tim prije što ne samo da o svemu puno misle i imaju stajališta, nego su slobodni to govoriti. U Kini će se povući, neće vam reći što misle, češće nego obrnuto. Međutim, šta to vrijedi ako žena ne samo, dakle, ona nema diplomu, ne može nikud otići. Nije vlasnik svoje nekretnine. Dakle, ako se indijska žena kada se oženi i ode sa mužem živjeti, muž kada umre, ona nije vlasnica, pa vidjeli smo to na kraju krajeva i u filmu, jel? Ona nije vlasnica te nekretnine. Njezin kompletan položaj u društvu je dobrih nekoliko stepenica ispod. I naravno u selima imamo još uvijek te strahotne događaje gdje se žena
po smrti muža spaljuje da bi otišla, to je sad opravdano vjerskom mitologijom, ali zašto? Zato što naravno familija želi uzeti zemlju, kuću ili već što god ostaje iza muža. Dakle, strašne se stvari događaju. Puno vam govori već i to da ja uvijek o tome govorim bez strunke osude. Zato što se treba razumjeti, a ne osuditi. U Indiji je na 108 dječaka rođeno 100 djevojčica. Dakle, 100 djevojčica na 108 dječaka. U ovome trenutku bila je još veća razlika. U Kini je na 120 dječaka 100 djevojčica. Što to hoće reći? To hoće reći jer inače priroda udesi da su uglavnom pola i najčešće malo veći, jedan mali promil više ženske djece nego muške. To hoće reći da su femicidi vrlo česti. Dakle, da se ili zahtijevaju abortusi kada se sazna da je žensko dijete u utrobi, ili se čak žensko dijete, beba, odmah usmrti i skloni. To se i u Kini i u Indiji događalo i još uvijek događa. Zašto? Zato što su vam seosko stanovništvo nije osigurano. Seosko stanovništvo mora računati na to kako će doživjeti starost. Dakle, ako ima samo kćer, ona će se udati i otići, vodit će računa o roditeljima svojega muža. Ako nemaju sina, ti roditelji su ostavljeni potpuno sami i starost i bolest je nešto najstrašnije što mogu onda očekivati. Drugo, nemaju niti radnu snagu koja se može brinuti o toj nekakvoj okućnici, o toj nekoj zemlji na kojoj mogu proizvesti hranu. Dakle, sin nije samo stvar, volimo muško dijete, nego je užasna teška realnost koja je natjerala te ljude da tu svoju žensku djecu ili napuste ili čak ubiju. U Kini se to bitno promijenilo kada je država odlučila proširiti osiguranje na ruralno stanovništvo. Naravno, opet velim, zato je Kina različita, jer je tog ruralnog stanovništva je sve manje i ono je sada, ima ga manje nego urbanog, pa je lakše. Indija je trenutno najmnogoljudnija zemlja svijeta i još uvijek ima taj veliki, veliki pritisak. Još treba proći jedno vrijeme prije nego što se to počne mijenjati. Ali sama ta ideja da vam je već određenje po spolu takvo da ako se rodi djevojčica, ako je zadrže, ako preživi, ili dakle ako je roditelji hoće, ona će biti na diskriminiranom položaju je nešto što je jako teško. Pa opet Indija ide naprijed i puno je toga napravila. Napravila je, na primjer, to da je 40% indijskih žena zaposleno. To je puno. To je zapravo gotovo jednako kao u Japanu. U Japanu žene ne rade. Bez obzira što one nisu tamo diskriminirane u smislu ovakvome kao što smo mogli vidjeti. Ali očekuje se da žena završi fakultet, nađe dobroga supruga i ne radi. Cijela Azija je zapravo jedna velika priča o ženama. I u svim azijskim zemljama imate izraziti feminizam s koji jako malo može pomaknuti. Sad da uzmem malo, skačem sa teme na temu, a u istoj temi. Jedan visoko razvijeni, iznimno bogati Japan, koji je fantastično uređena zemlja, po mom mišljenju vjerojatno najrazvijenija zemlja svijeta zbog toga što je osiguranje, pa potpuno svi ga uživaju, nema rupa kroz koje je prošao netko ko nema pravo na socijalno, mirovinsko, zdravstveno osiguranje, obrazovanje također. 100% pismenost i vrlo male, ali ne takve, ne egzistencijalno ugrožavajuće imovinske razlike. Pa opet žena kad se uda mora promijeniti prezime i preživjeti se isto kao muž. Ne može se zadržati svoje prezime. Uzmemo identitet samim tim što zasnuje familiju. I onda što se događa? Jednako u Kini kao i u Japanu i jednim dijelom u visoko obrazovanoj sloju Indije, žene se neće udavati, ne žele brak, ne žele djecu, ne zato što su monstrumi koje nemaju osjećaje, nego zbog toga što znaju da su s tim završile, više nema karijere, više nema identiteta. I to je jedan silno ozbiljan i zabrinjavajući problem. Zbog toga što Indija još ima izvanrednu demografsku strukturu i još uvijek ima natalitet koji će ju još
dosta vremena držati na vrhu kao najmnogoljudniju zemlju, ali ne samo kao najmnogoljudniju, nego je bitno i to da je to još uvijek zemlja koja se neće ostariti prije nego što se obogati kao što se dogodilo Kini. Međutim, u zemljama gdje se feminizam pokazuje na taj način, ne žele brak i djecu, vi odjedanput u Kini koja je imala najveći problem populacije, dakle kako sniziti natalitet, imate svake godine između 800.000 i milijun ljudi manje, zato što žene ne žele imati obitelj. Ja, zanimiva primerjava, o kateri nismo pogosto razmišljali. Torej, ja, na eni strani Indija, ki je pred leti prehitela Kitajsko po številu prebivalcev, hkrati, kot slišimo, bo kar nekaj časa še to veljalo, in pa specifični izzivi na Kitajskem, kjer so s spremembo politik poizkušali nekako vplivati na nataliteto, pa vprašanje, če jim je uspelo oziroma če jim bo uspelo. Še kakšno vprašanje strani občinstva? Aha. Okay. Imamo tam le gor roko, nisem dobro videl na balkonu? Ne. Zorana, jaz imam še eno vprašanje v povezavi z Mumbajem. Redko kdaj vidimo velemesto v tako lepi luči kot tukaj. Prej ste omenili, kako v bistvu je svetloba tisto upanje, ki ga izžareva film, ampak hkrati se spomnim na ta stavek, mislim, da ga je Prabha rekla vmes v filmu, tudi če bi izginila, ne bi nihče opazil. Občutek imam, da pridejo te ženske z velikimi željami, ambicijami, s to svetlobo, ki jo velemesto nekako odseva, ampak potem hitro ugotovijo, da ta svetloba zaslepi oziroma da se znajdejo v temi. Kako lahko sami vidite to, ta položaj, ki se zgodi vsem tem ženskam, ko pridejo v velemesto z vsemi temi visokimi pričakovanji, odprtimi očmi in pa potem tista realnost, ki jih nekako prej ali slej se dotakne. Da, apsolutno, doći u takav jedan grad kao što je Mumbai, a iz maloga mjesta koje je, one su sve tri došle iz Kerale, iz države koja je pa isto tako nesiromašna, ima svaka od tih država ima puno specifičnosti, ali Kerala je jedan izvora radne snage. Osjećaj da doista nikoga nije briga za vas je vrlo snažan. I to su vrlo često, sad govorim šire nego sadržaj filma, zato što opet velim, ove naše tri junakinje su relativno privilegirane jer su obrazovane i jer imaju dobra radna mjesta. Međutim, imate puno toga sluškinje u obiteljima, malo imućnijim ili imućnim obiteljima. One nemaju ni ugovora, nemaju ni socijalnog osiguranja, nemaju ničega. Dakle, one rade za novac koji će dobiti na ruke i ako im se posreći da mogu za nekoliko godina zdrave sa određenom ušteđevinom otići natrag u svoje mjesto i započeti nekakvi biznis, onda je to odlično. Međutim, taj osjećaj dehumanizacije grada koji tako jako brzo raste, koji naravno sobom nosi i životinsku konkurenciju, svi se natječu, svi jedni drugima zapravo već gaze po petama, žureći da stignu prvi na mjesto kuda su krenuli. To je nešto što je opće mjesto svih azijskih gradova koji tako brzo rastu. Jer ja nisam živjela u Indiji sam samo bila kao novinar i posjetilac, ali u Pekingu u kojem sam živjela, moji prijatelji koji su dobri ljudi su se sklanjali od nekoga koji je pao na ulici. Zbog toga što u trenutku kada idu pomoći, kada ga odvedu u bolnicu, vi nemate u tim zemljama, bez obzira što je Kina čak socijalistička zemlja, vi nemate bolnice će otvoriti vrata i prvo pomoći čovjeku. Vi prvo morate platiti. Dakle, onaj koji ide pomoći mora računati da će možda morati puno novaca platiti za to što pomogne nekome. I ja ne mogu ne razumjeti kada se čovjek sklanja od takve nevolje. A to onda dovodi doista do te dehumanizacije cijeloga društva i to je nešto što je naravno posljedica ovako užasno brzog razvoja. Sada u nekom trenutku se sve to, jer opet velim, to su sve ambiciozne države, to nisu države kojima je novac, ekonomija, GDP jedino o čemu misle.
Indija je jedna ogromna civilizacija i zapravo ako ćemo ju uzeti usporedbi s Kinom, koja je svoju civilizaciju maknula u stranu, pa se decivilizirala u vrijeme velike kulturne revolucije, pa je tu civilizaciju uništila da bi mogla se ponovno predefinirati, onda se je vratila tu civilizaciju nazad. Indija je kontinuirano njegovala. I što je meni interesantno da ste vi, na primjer, imali Indiju koja je bila britanska kolonija 250 godina, Kinu koja nikad nije bila ničija kolonija. Kinezi nose odijela, kravate i odjevaju se u najmodernije modu Europe. Indijci su i danas u sarijima, u tunikama, jako su njegovali tu svoju tradiciju i jako su zapravo pazili da ta civilizacija ne bude čak ni kolonijalizmom westernizirana i okrnjena nekim drugim identitetom. I zbog toga ja zapravo imam velikog optimizma za te zemlje, zato što su to zemlje kojima je stalo da te civilizacije budu biseri čovječanstva. Da daju Indija, kao i Kina, je dala jako puno čovječanstvu, puno izuma. Možemo ih listat što je sve Indija doprinijela čovječanstvu i ambiciozna je ponovno dati čovječanstvu nešto vrijedno i važno. I zbog toga mislim da sve priče koje su brutalne, teške, koje pokazuju tamnu stranu jednog društva, na kraju krajeva koje društvo pa nema tu tamnu stranu, ali u ovom slučaju govorimo o indijskom ili jednom velikom azijskom društvu, su samo zato da bi se došlo na jednu stepenicu više, a ja u Indiji vidim da se ide ka tome, da se Indija razvija u jedno plemenitije društvo nego što je u ovome trenutku. Optimistična misel za zaključek. Če je pa kakšno vprašanje, bova z veseljem odgovorila. Aha, tukaj imamo še enega. Izvolite. Spoštovana oba, jaz sem ta film videl zelo optimistično, predvsem to, da se konča na podeželju, ob morju, obali, preprosti ljudje rešujejo človeka, ne bežijo od njega in ga tudi rešijo, in vse glavne junakinje tukaj najdejo v bistvu rešitve. To se pravi, ni vse v mestu. Tudi tam je en zelo mlad fant, ki ima en bife, preprost, vesel, posluša muziko. Tako da morda meni je optimističen glede tega, da je morda življenje v preprostem, kjer imaš ti čas za zvezde, za morje, za kaj popiti, se pogovarjati, kot pa v mestu, kjer vsi divjajo, kjer velja, hitreje je prepočasi. Tako da meni glede tega se mi zdi optimističen film. Potpuno se s vama slažem. I taj optimizam, zanimljivo je kako je praba spasila čovjeka, a onda je zapravo, to je jedan dio tog pomaka iz realizma, u njemu vidjela svog muža pa ga je izgrdila kako bi zapravo željela. Ja sam inače jako optimistična kada se radi o Aziji, zbog toga što Azija ima jednu prekrasnu kombinaciju duhovnosti, plemenitosti, stare civilizacije i silne želje za budućnošću. I to sa jasnom vizijom šta žele od te budućnosti. Da li je to zato što kreću sa teških pozicija, zato što nisu razmaženi dugim blagostanjem kako je vladalo na zapadu, ne znam, ali Azija ima koncept i možda ste primijetili u filmu ta ženska snaga. Možda ste primijetili čak i kada idu kod odvjetnika za kolegicu koja gubi pravo na stanovanje. I tu su žene u pozadini i tu je ženska snaga negdje. Zapravo ta ženska snaga je uvijek u Aziji prisutna. I malo ćete koju zemlju u Aziji naći gdje žene nemaju vrlo jak pečat na tom društvu. Na kraju krajeva govorimo o Indiji koja je imala Indiru Gandhi.
Ok, jesu to dinastijske, zato što je kćer od velikog državnika i tako dalje, ali i Sonju Gandhi koja je strankinja, koja je bila prihvaćena kao čelnica jedne od najvećih stranaka i dan danas. Dakle, to su društva koja su na mnoge načine puno otvorenija nego što ih mi zamišljamo, a na kraju krajeva čak puno otvorenija nego i naša sama. I ja sam vrlo, vrlo optimistična da se... I ono što je vrlo bitno je da su to društva koja u srž svega stavljaju znanje. I znanje je najvažnije. Dakle, ono što je najbitnije jednome mladom čovjeku, ženi i muškarcu, jeste steći znanje i obrazovanje. I ja mislim da kad je tako zasnovano društvo, onda sve to što vidimo kao neke zaostatke, kao zaostatke tradicije koji su ograničavajući, će se u jednom trenutku preokrenuti i postati samo jedan lijepi ukras u nečemu što to društvo gradi kao moderno. Indija je zanimljiva utoliko, i to su vrlo često sve azijske zemlje. Arundhati Roy je jedan puta rekla, Indija je zemlja koja živi u nekoliko stoljeća odjedanput. Vi u Indiji možete prepoznati i 16. i 17. stoljeće, i 21. i 22. I pokušava sve to njegovati u istom trenutku i ne izgubiti ono što je u prošlosti i ne izgubiti tu tradiciju i tu prošlost kakva je ona bila, ali promijeniti život tako da ta prošlost ne opterećuje društvo koje hrli ka budućnosti. I onda naravno je ključna priča u tome upravo položaj žene. Hvala za odlično vprašanje. Mislim, da smo vsi odtenki optimizma so prišli na plano z vsemi odgovori. Je pa res tudi režiserka izpostavila, da v tistem prvem delu, ko smo v Mumbaju, je ves čas, kot smo videli, deževalo, v obdobju monsunskega dežja smo bili, in ves čas je želela izpostaviti modro svetlobo. Kasneje, ko pridemo na podeželje, se pa spekter barv potem mečkano poveča, pa tudi dež je, kot smo videli, prenehal. Ja bih samo dodala, još ne znam da li ste gledali svojedobno, sad već ima dosta godina da je taj film prikazan, Slumdog Millionaire, bogataš iz s ulice, ili kako je prevedeno? Kako je bil že nek... Revni milionar. Revni milionar, hvala. To nije indijski film, zato što ga je snimio Englez, režiser, međutim je indijski, zato što je snimljen na temelju knjige koju je napisao indijski pisac, to je jedan diplomat čuveni koji je autor te knjige. I šta vam i taj film pokazuje? Pokazuje vam zapravo, tu sad nemamo, ima i tu žena i tu se naravno pojavljuje djevojčica koju će osakati da bi išla prositi i tako dalje. Međutim, pokazuje vam koliko se taj Mumbai mijenja, koji je bio poznat po tim svojim slemovima, tim svojim kvartovima gdje je sirotinja, gdje nije bilo ni vodovoda, ni vode. Ne vodovoda, ni vode nije bilo, ni zahoda, ni ničega. I ja sam intervjuirala pisca te knjige i on mi je rekao koliko se to mijenja, da sada ljudi traže tamo kupiti stan, da se Slem pojavljuje sada kao jedno šarmantno dio grada gdje su stari zanati koji su u drugim dijelovima zemlje odumrli, ali tu se njeguju stari zanati i sad odjedanputa se preokreće tako da Slem postaje sve skuplji i sve zanimljiviji za ljude koji imaju novaca, ali žele živjeti tamo gdje se osjeća stari duh Mumbaja. Neobičajna gentrifikacija. Največje pristanišče. Tako je, Tako da. je. Stik s svetom zunanjim in notranjim je najmočnejši in to je tista lučka pri tem. Tako je. Odlično. A bi lahko samo še nekaj tudi vprašala, lepo prosim. Zanimam, torej v filmu lahko rečem samo najlepše in se zahvaljujem za izbor, pa tudi za izbor gostje, ki nam je res odprla oziroma odgrnila marsikatero zaveso. A ne? Zanima me pa samo to, kakšen vtis, če se kaj ve, oziroma koliko sledi je ta film pustil v Indiji kot taki pri tej njeni grozni množični proizvodnji. A se to ve, a je pustil kakšne sledi, govorim v Indiji. To me zanima. Ker to, da moram pa dejansko reči, da sem ta film, mislim, poetičen, razumela
najboljše le, ko je gospa povedala pravilni naslov. Prej me je motil. Jaz sem bila zmedena in sem čakala, kaj boste povedala. In zdaj mi je jasno, ne? To je fikcija, ne? Tako, mislim, želja, torej vse smo povedali, vse ste že povedali pred tem, me pa zres zanima, a je to kaj potegnilo za sabo ljudi in množice v Indiji, v tem smislu, če je bil kaj odziven. Hvala. Super, hvala. Ja, to je zanimljivo pitanje, ali u Indiji je teško reći koji uopće film ima velikog utjecaja na indijsko društvo, zbog toga što, opet velim, to je tako ogromna zemlja da sasvim sigurno u Mumbaju je i pazite, Indijci dobro znaju što je Cannes, filmski festivali. Oni svoju filmsku, oni nisu slučajno napravili Bollywood. Oni su htjeli zapravo dati jednu alternativu Hollywoodu koja će biti vrlo autentično azijska sa jednim identitetom koji nosi u svakom filmu vrlo jasan potpis, pa i u ovome. I zbog toga kada neki njihov film dobije nagradu, oni vrlo to cijene, ali naravno koliko to dopire do stanovništva koje je pitanje da li uopće ikada bilo u kinu, da li ikada vidjelo film, to je teško reći. Drugo, interesantno, vi ste rekli da je bilo pitanje film na stranom jeziku, da se nominira. Bio je problem kojem jeziku? Jer u filmu se govori 3-4 različite jezika u istom trenutku. Ne? I idu engleski titlovi u originalnom kopiji. Ja? Zbog toga što oni svi govore različitim jezicima i to je nešto što je također određujuće. Ja? Indijac će gledati obično film koji je na njegovom jeziku koji razumije. Međutim, sve to ne mora značiti sasvim sigurno, što vam mogu sigurno reći da ovaj film ima ogromnog utjecaja na mladu generaciju indijskih filmmakera, oni koji rade film koji se bave filmom. I mislim da ćemo o Payali još čuti puno. Ona je tek napunila 40 godina, ona je zapravo jedan veliki biser u indijskoj kinematografiji, a ja bih se usudila reći potencijalno i u svjetskoj. Super. Najlepša hvala še za tole zadnje vprašanje in pa predvsem Zorana Bakovič, najlepša hvala, da ste bili naša gostja. Tako kot ste tudi slišali, ste nam res odgrnili marsikatero zaveso, da film razumemo še toliko bolje in v vseh odtenkih. Hvala vam.